Kirimasingcha lahar patimung, Tiprasa sikla khoroktham thwi laliling patima thaino khoroknwi thwimani koktwma. Patimung patikha Champaknagar Khambarbari amchaio Tiprasa sikla khoroktham bike lahar patiwi patima thaino khoroknwi thwimani koktwma. Borokno horjakha postmortem ni bagwi GB sakham nogo tei khoroksa bade banchino banchiya bilini kirimasingcha thwi lalaliling. Khoroksani nok Kohai kamio tei khoroksani nok Samananda kamio tei khoroksani kamini kuma saimaya khun. Kohai kamini sikla thwinani mung Paresh Debbarma. O patimungno twi khuk khengkha police tei sakham nainai. একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, আমরা খবর পাইছিলাম। তো আওয়ার পরে আমরা ফায়ার সার্ভিসের লোকালে কল করে আছে। আইয়া দেখছি তিনজন একটু সিভিয়ার ইনজিউর্ড, এবং whether they are dead or not, we are not confirm. So আমরা এরারে চম্পকনগর এখানে রেফার করছি। রেফার করার পরে তারপরে চম্পকনগর থেকে এরারে জিবি রেফার করা হয়েছে। এখন নাম আইডেন্টিটি আমরা খোঁজার ব্যবস্থা করতেছি। একজনটা পাওয়া গেছে পাসবুক, পাসবুকের মোতাবেক আমরা গার্জেনরে খবর দিছি। এবং কেরে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এটা আমরা দেখি। এটা কোন জায়গায় অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল? খামারবাড়ি। খামারবাড়ি। রাস্তা। এটা কি মেইন রুটে, sir? Main road, Khamarbari, আসাম আগরতলা main road. Ani oro tini tinjon accident case sopaikha, fire service rok phai twi. Tinjon ni bisingo duijon to brought dead, tei masa ni hwnkhe major injury. Chwng bono oro primary aid rwmani pore GB Hospital Trauma Center o refer khairikha. Ar tai duijon no hwnkhe PM ni bagwi PS o requisition sika. Sir, bong sinimung no? Sinimung duijon ni to unknown, sinimung maliya. Tai khoroksani bini logo bank boi tongo. Bank boi ni theke chwng bumung collect khaikha, Janesh Debbarma, son of Sulin Debbarma. Tongthai khe bini side? Tongthai ni ang side. Bo bahai khe wngkha na, abo spot death ba accident na, na kunu? Oh, accident no. Probability accident.